Oke, kembali lagi dengan saya TS Channel. Kali ini saya akan memberikan tutorial cara pemasangan skot led pada motor Honda Beat New ini ya. Ini selebornya. Saya akan memasang pada selebor ini tanpa ada sambungan. Jadi langsung dari samping sini ke depan dan samping sini lagi. Oke, langsung saja ke tutorialnya. Di sini saya menggunakan skot led warna putih lagi karena ini sudah banyak yang lecet ini ya. Jadi akan saya tutup warna putih agar menutupi lecet ini dan sekaligus menghindari lecet-lecet tambahan lagi ya. Dan untuk memasang skot led selebor ini yang dibutuhkan skot lednya yaitu sekitar setengah meteran, sudah cukup itu ya, sudah sisa. Untuk pertama kita sesuaikan ukurannya dulu. Segini ya, ya. Kita potong dulu. Untuk pertama kita mulai dari tengah sini ya. Jadi ini skot lednya kita buka di tengah. Bukanya seperti ini. Oke, dibuka seperti ini. Lalu dipasang. Kita lakukan pelan-pelan saja ya.
banyak kotoran nih. Oke teman-teman, ini sudah selesai, tidak ada sambungan. Oke, buat teman-teman jangan lupa like, comment, dan subscribe.